President Dr. now get wars should sign this book. He has on what are the themes that the Malawi River Outcome Trust is currently preparing in making sure that issues to do with clinical research promoted and also enhanced in Malawi. This is what has been happening right here inside this building here at the Malawi Liverpool Outcome Trust. Now, tikutero ndithu kuti pakadali pano a president ndiye kuti ndikuona kuti kuli ndithu buku la lendo mbali nayo kula first lady ndi akuluakulu ndithu amalo ano komanso kuhes komanso ndikuona kwinako kuli anduna amenewa anduna zamaphunziro iwo wanso ali pomwepo ndi akuluakulu ena ndithu pamenepo amene akusaina buku la lendo. Zimene zochitika ndithu pakadali pano ndi tsiku labwino kwambiri kunoko ku Blantyre komanso kumalawi kuno chifukwa chakuti ntchito imeneyi si yakuno kokha yayi ndi ntchito imene ipindulire dziko lonse la Malawi. Monga amene tamvera muja afotokozapo ndithu nkhani ya kufunikira kwenikweni kwa malo amenewa ndithu ndi zimene zikuchitika padakali pano kuno ku Malawi Liverpool Outcome Trust zimene zochitika pakadali pano. Ndi tsiku labwino kwambiri, tsiku la mtengo wapatali kuti Malawi tikuona mwambo umenewu mwambo ofunika kwambiri pamene kusonyeza kuti president atsiriza ndithu ntchito imeneyi panopa president tikuyenda tikutuluka mu nyumba imeneyi kumati ndi Dr. Kelvin Mponda cha Queen Elizabeth Central Hospital. Doc, ufunika wanji ntchito imeneyi kutsekula tsiku la lero? Lero ndi tsiku lofunika kwambiri kunyadirira kafukufuku wa zitika munomu. Ino mukudziwa kuti MOW komanso chipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital zakazogwira ntchito mo uthenga watsopano woti tingapange bwanji treat matenda. Ndiye lero zongosimiza zimene zozo ndithu. Ndi kwa inu ngati chipatala zofunika kwambiri ndikuti zisintha ndithu mmene tizithandizira anthu nzeru zatsopano zopanga treat matenda moti ndifonyadira kwambiri. Tsokoza kwambiri ndikuona zikomo amenewo ndithu ndi Dr. Kelvin Mponda amene ndi mkulu wa chipatala chimenechi cha Queen Elizabeth Central Hospital. Iwonso amafotokozapo zakufunika kwenikweni kwa nyumba imeneyi kuti kodi iwowo ngati achipatala akuonanso kuti nyumba imeneyi yathandiza motani. Ndi tsiku lofunikira kwambiri limene aliyense akuona kuti kumbali yake nzofunikira chifukwa chokuti tikakamba nkhani ya zaumoyo munthu wina aliyense makhala yompindulira chifukwa chokuti aliyense amafuna ndithu kuti alandire umoyo wabwino. Ndisizimatengera kuti uyu ni ndani kapena yani aliyense amafuna alandire ndithu alandire chithandizo cha umoyo pamene wadwala. Ndiye kukhala ndi kafukufuku ngati ameneyo ndiofunikira kwambiri makamaka pa nkhani yothandiza kuti ngati dziko ndi kuti tikhale tikupita chitsogolo pa nkhani matenda amene amakhala akukhudza anthu mdziko muno. Ndi tsiku lofunikira, tsiku la mtengo wapatali kwambiri.
ndi tsiku lofunikira kwambiri ndithu. ndiye padakali pano president ndi first lady komanso akuluakulu osiyanasiyana jambulisa chithunzi chofunika kwambiri. akachoka malo ano president akhala akupita ku hes kumene kukhale akukaona ntchito imene akumanganso kumeneko. ndiye ifeyo tifuna tinene kuti tikachoka malo ano tifuna tikafika kumeneko kuti tikaone kuti zinthu zili motani. ndipo sedapa ndikhala ndikupatsirani kwa mzanga amene thokozire chalira amene ali kuti ize ndifotokozera pa MBC Radio 1 komanso pa MBC Television. tibweranso nthawi ina khala kuti posera patikhala tikubweranso ndithu kuti tikuonetseni zimene a president akhali akupita akachoka malo amenewa. Kuwapata akali pano tikhala ndithu tikukupatsirani posachedwapa tikhala tikupatsirani posachedwapa chabwino tikatere tinene kuti panopa ndikumpatsire thokozire kuti apitirize padakali pano. zikomo kwambiri mzanga Blessings Kanache kuchokera kumeneko ku Malawi Liverpool Welcome Research Program. ndiye monga tikudziwira zona mtsogoleri wa dziko lino ali mu mzinda uno wa Blantyre kumene poyambirira anali kumeneko ku Malawi Liverpool Welcome Research Program kumene amatsegulira chipinda kapena kuti nyumba imene izigwira ntchito zosiyanasiyana zokhudzana ndi kafukufuku. ine ndithokozire zalira ndipo kukamba za nyengo ndithu kadzuwa kawala ndithu ngakhale kuti kukuzizira mwapa ndi apo koma ndithu dzuwa lawala ku Blantyre. ndithu pakali panopo kukamba zakuno ku Kamuzu University of Health Sciences KUHES tili mu holo kapena kuti mu nyumba imene akuchita kuti sports complex mu mzinda uno wa Blantyre kumene mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika nthawi ina iliyonse kuti azakhazikitse zitukuko ziwiri zimene zachitikazi makamaka pa ntchito imene imagwirika ku Malawi Liverpool Welcome Research Program komanso akhalenso akuyendera ntchito yomanga administration block yatsopano ya Kamuzu University of Health Sciences KUHES mu mzinda uno wa Blantyre. ndi nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko linoyo akhale akufika pamalo pano. chikuchitika pakali pano chonena kuti anthu ali chikhalire ndithu mabwera anthu osiyanasiyana, pabwera mafumu, pabwera akuluakulu aku Malawi Liverpool Welcome Research Program komanso akuluakulu aku Kamuzu University of Health Sciences KUHES ndi anthu ena osiyanasiyana amene akuzachitira umboni pa chochitika chimene chochitika mtsiku la lero. ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akafika mchipinda chino chimene chikhale chochitika chonena kuti akachoka ku Malawi Liverpool Welcome Research Program umeneko akhale akufikira ku administration block kapena kuti chipinda chimene chikumangidwa kuno ku KUHES kumenetu akhale akufotokozeredwa za mmene ntchito imeneyi ikuyendera ndi mmene nyumba imeneyi izakhalire. kenaka mtsogoleri wa dziko lino azakhala akufika mu holo muno kuti azakhale kuti chilichonse chizakhale chikuyambika. akafika mnyumba muno tizamva lipenga la ulemu kapena kuti fanfare, ndipo tikazamva lipenga la ulemu limenelo pazakhala pemphero limene lizasegulidwe ndi a Reverend Dr. Vincent Chirwa amene ndi ku Blantyre Baptist Church. kenaka amene akuyendetsa mwambo umenewu azakhala akuyendetsa ndipo tizamva zoyankhulayankhula, ndipo woyankhula woyamba ndi Professor Henry Mwandumba amene ndi director kapena kuti mkulu wa Malawi Liverpool Welcome Research Program, ndipo akazamaliza kuyankhula azapereka mphatso kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera.
kenaka tizamva makamaka tizaona magule pagule ameneyu amene atipatsire ndi Ashishiri Prison Cultural Troupe. Tikazamaliza kuonera gule ameneyo pazakhaso zoyankhulayankhula kuchokera kwa Honorable Julia Girard amene tudwapa mpando wa Malawi Welcome Trust Board of Governors, komanso amene anali nduna yayikulu yakale ya dziko ya Australia ameneyo Honorable Julia Girard. Tizamvaso kuyankhula kuchokera kwa Professor Macpherson Malewa amene ni Vice Chancellor wa Kamuzu University of Health Sciences KUHS. Kenaka pazakhala ndakatulo kuchokera kwa Miss Sumeya Isa. Ndipo zayankhulayankhula zizakhale zokupitirira, ndipo tizamva kuyankhula kuchokera kwa ulemekezeka nduna ya zamaphunziro Madalitso Kambauwa Wilima amenenso adzadzutse mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti azayankhule kutsekulira mwambo umenewo. Kenaka akazamaliza kuyankhula mtsogoleri wa dziko lino tizamvaso nyimbo ya fuko lathu kusonyeza kuti zonse zatheka kuno ku KUHS. Ndipo ikazangotha nyimbo imeneyo mtsogoleri wa dziko lino azakhale akuchoka pamalo pano. In case you're just tuning in, welcome to those of you listening to MBC Radio 1 and also watching MBC TV. Indeed, we are here at the Kamuzu University of Health Sciences, where His Excellency, the President, Dr. Lazarus Chakwera, will be officially launching the Clinical Research Excellence and Training Open Resource Building. And just a brief background of Malawi Liverpool Welcome Trust. The Malawi Liverpool Welcome Research Program is a health research institution conducting internationally recognized excellent and relevant research to promote health and well-being with a focus on sub-Saharan Africa. Malawi Liverpool Welcome Research Program is an affiliate of Kamuzu University of Health Sciences, formerly known as the College of Medicine in Blantyre, and is being funded by a core and capital grant from Welcome and UK-based charity organization. Ndiyetu pakali pano ndiuperekeniso kwa Nzanga Blessings Kanache amene ali nawo pa mtibidi wa mtsogoleri wa dziko lino. Mu mzinda wa Blantyre kumene tsiku la lero President a dziko lino Dr. Lazarus Chakwera akuyendera ntchito ndithu zingapo zaboma. Taonapo ndithu apapa President ali kuja ku Malawi Liverpool Welcome Trust amayendera ntchito yokhudza research ya kafukufuku wokhudza za mankhwala. Ndiye kumene kuja anafotokozera zonse zimene zikhazochitika zotani kumeneko. Panopa President akhafika kuno kumene ndikulankhulira kuno ndi ku malo aja a KUHS kumene akumangako administrative block. Ndi anduna amene wa anduna za maphunziro olemekezeka mayi Madalitso Kambauwa Wilima. Yes. Kodi Wilima? Yes, Wilima. Osati Wilima. Aye, Wilima. Wilima, there's an R. There's an R. Yes. Ambira amati Wilima. Aye, the Wilima, there's an R. Tathokoza olemekezeka. Zikomo kwambiri. Kufunikira kwani kwa ntchito imeneyi olemekezeka ndikotani? Kufunika kwa ntchito imeneyi ndikofunikira kwambiri. Monga mukudziwa, malo aliwonse amafunika akhale ndi malo okhazikika. Administration pachizungu timati administration block mmene makhala kandi aziphunzitsi kuyambira even ku primary school kumafunika kanyumba kena kake aziphunzitsi azikhalamo ndi staff yonse azitha kumagwira ntchito zawo mmene mujamo. So imene iso ili ngati chimodzimodzi office timati administration block yomwe imakhala mukuchitikira zosiyana-siyana zokhudzana ndi institution. So because apa ndi pa institution ya higher learning kapena tunene ku university tikungwechula admin block kwina kujaso zimaskulu kuja makhaso admin block ndi kumene kudzakhala ma lectures osiyana-siyana anthu ogwira ntchito zosiyana-siyana support staff ma office awo kumene kukuti akhuzokhalamo masuka ndi kugwira ntchito zawo bwinobwino. Ndiye ndiyofunikira kwambiri
pa institution ina iliyonse chifukwa anthu amafunika akhale mu office space yabwino komanso ikhala malo apamwamba munthu ukamagwira ntchitonso m'malo mwapamwamba zimakusunthanso magwiridwe ako a ntchito ndiye tikuyamikiranso kwambiri kuti kudzera kuboma tikuwapatsa malo amenewa ntchito imeneyi ya administration block mmene aziphunzitsi athu kapena tinoti ma lecturers athu ma professors athu azakhale ndi malo apamwamba otamandika amene akawathandizirenso kuchita bwino pa ntchito yawo zimene sizikuchitika ku kuhes kuno kokha kuno zikuchitikanso tikumanganso administration block through this administration ya Dr. Chakwera tikumanganso administration block ku UNIMA University of Malawi building yapamwambanso kuti nthawi ina tikadzapitanso mudzayiona so ndi ntchito zambiri mu chizungu timati infrastructure development kapena zomangamanga zimene zikuchitika pafupifupi university inese koma pakali panopa tikukamba za administration block imene tikhulupirira 2025 nthawi ina yake ikhoza kukhala itamalizika ndi funding yakhapo ndithu chilinga chanu honorable ngati boma lanu pansi Dr. Chakwera mufuna kukwanitsa chani tikuona mmene mumafotokozera mu nkhani ya kuti mukuona administrative block mukamba za ku university ya ku Zomba nkhani ya library chinthu chansemene ifeyo masomphenya athu ndionena kuti tifuna kukwaniritsa kuti maphunziro akhale amphamvu maphunziro bonsezi nzoona kuti maphunziro akhale amphamvu ali abwino muja timachitira nthawi ya ulamuliro woyamba wa MCP wa Kamuzu maphunziro azikhala munthu ukamachoka ku sukulu zionekadi kuti munthu ku sukulu munthu doctor akapanga graduate kuhes ati ukakhala doctor ku UK kumanena kuti doctor sindionena kuti apite kugwira ntchito ku UK koma ma relevant skills oti akhoza kupita kulikonse anthu nkumaona kuti ku Malawi ndi ukadziko kochikauchepa amanena kuti mwina pano pasikana pange bwino fika kapanga bwino katukuka koma maphunziro awo sindiye kuti tingayang'anire pansi tikufunanso kuti tichulutse ana opita ku school ija timanena kuti access mu chizungu ndiye tikufunanso kuti ma university athu azitha kutenga ochuluka kuposa mmene akutengera pano zimene zikupanga tiso ndi maplan panga malo kuna ma hostel osiyanasiyana kunzuzu kunzuni project yamba ndipo nthawi yonse kuti ya malo kwani ya 2000 chakuti enaso kwani ya 4000 chakuti kuti malo amene anapasa machiko ogona malo mwina makwalala azikhala m'masukulu ndi kutha kupanga concentrate kapena kukhazikika zimene zikaloweso mu mphamvu ya maphunziro ija ndi manena ija timati quality so quality ya maphunziro komanso kukweza maphunziro poonjezera ana kapena ma students ne angathe kupita ku masukulu amene komanso tifunanso kuti accommodation imene tikumanga zilonso ija timanena kuti a PhD level aja apa mwambo ochoka pa masters kuchoka doctor ya philosophy anthuso azikhala attracted komanso even anthu ophunzira aja timati international students malo azitha kubweranso kukopeka ndi maphunziro mu dziko muno ndikunena kuti ma college athu kapena schools athu za ukachenjede zabwino kwambiri zili ndi quality yabwino zili ndi malo oyenerera kuti even ana akali kugwira ntchito akufuna kubwereranso amajesa ngakhale mukalumu kakang'ono kena kake tikhozongeranso mwina nthawi zinaso malo oti akhoza kukhala mujaso ochoka kunja jaso zimathandiziranso kukaonjezeranso diversity ya malo athu komanso zikozokathandiziranso vuto la forex limakhalapo chifukwa ndiyo tikutengaso ochoka mayiko ena akudzaphunziranso kuno ku Malawi andathokoza kwambiri mwina mawu amene mungauza Malawi ndikutani kuti sizachoza watu ndi masi kumene president amasukula ntchito zita ameneko adayankhulapo tidamva ophunzira kuti aonjezera maphunziro amene kuti amene atengana ndi almost 20% zikutanthauza kuti a president a Dr. Lazarus Chakwera akamayankhula za masomphenya a Malawi ajatimati Malawi 2063 vision ngokamba nkhambo akamwayi slip service sakungokamba kungofuna kusangalatsa anthu imene chenicheni chifukwa mukuona kuti university ina iliyonse panopa kuli zomangamanga zoti zikathandizire kukweza kutukula maphunziro adziko la Malawi komanso kuti tikapange kunena kuti pamene masomphenya athu aja ku agriculture kuja ku tourism kwina kulikonse zitengera anthu amene alophunzira bwino maphunziro ogwirika kuti akatukule ngodya zonse zija kuti masomphenya a 2063 tikakwanitsa tikanakondanso masomphenya amene aja tikanakwanitsa mwina 2063 saitha tithamange mwina 2043 ndithu zikomo kwambiri ndathokoza kwambiri zikomo tsiku labwino amene wandithu ndi olemekezeka amadalitso Kambawa Wirima
limene afotokozera nakewo ambiri timati wirima akuti yahayi ndi wirima iwowa ndithu ndi anduna zamaphunziro ndi amene timankhulapo mpano akufotokozapo ndithu president akhala kufika posachedwa apa ndikufuna panopo titacheza ndi ameya a mzinda wa Blantyre. Congratulations ameya. Thank you. Congratulations. Ndithokoza mfumu ya mzinda wa Blantyre Joseph Makwinja ndi amenewa chitukuko ngati chimenechi ameya chofunikira bwanji? Chilonga chimene chofunikira kwambiri chisintha nkhope ya Blantyre. Monga mukuziwa kuti pasidi apo paliko medicine complex ndi college of health sciences. Apa ndikuti palumikizana padali pathengo apa anthu ankopa kudusa amuna pamenyedwa lepa ukatha pamene pakhala town yathu ilumikizana. Ife ngati a Blantyre tikuthokoza chiro chimenechi kuti zipitire zuka zimenezi chifukwa pamene patikuonanso antchito ambiri akugwira pamenepa, tikuona masapulaya akuperekera zofunikira pamenepa, soza kuti chitukuko chimabwera ndi ntchito, chitukuko chimabwera ndi zambiri, chitukuko chimabwera ndi kuwala kwa nkhope ya Blantyre. Ameya ndikuthokozeni kwambiri president akufika posera apa ndipaseni mpata mukandire pomwe mawu omwe mukukane mawu wanji pankhani chitukuko zimenezi zikuchitika kuno ku Blantyre. Taonapo misewu, taona misewu ingapo ndithu ndi malo zina ndi zina zochitika mu Blantyre muno maona kuzokhala ndi pankhani zimenezi. Ife kwathu Blantyre ndikuyamika kuti zipitirire misewu ina indira kukonza mabypass akukonza komanso pali ina yambiri ifuna tikukonza muli mapatu ho townimo amene ufuna akonzedwe pali bypass monga kulimbi James Street kudusa kufika rest house yakale pamene pachipata konzedwa zikozakhala bwino kwambiri tichepesa congestion Blantyre. Ndithokoza president akufika kalandire zikwambiri amene wandithu ndi ameya a mzinda wa Blantyre iwo ndi Joseph Makwinja ndithu amene angolowa umeya posedwa apa ndi amene amatiyankhula padakali pano pa nkhani yakufunikira kwa chitukuko zimene zili mu Blantyre muno komanso kubwera kwa chitukuko chimenechi cha nyumba imeneyi ya Kamuzu University of Health Sciences. Kumbukani phiri ndilo nkhani wathu kuno, kumbukani wamva amene afotokozera nduna aja, wamva amene afotokozera ameya komanso waona zimene zikuchitika kuno ungafotokozepo zotani pa zakufunikira kwenikweni kwa nyumba imene administrative block imene akumanga akuhesi kuno. Malo ofunikira kwambiri blessings mene ukudziwa kuti ndi kuhesi tsopano inaphatikiza ndi Kamuzu College of Nursing komanso College of Medicine. Kusonyeza kuti panopa malowa ndi akulu kwambiri, ndi university yayikulu kwambiri kapena sukulu ya ukanjenjede yayikulu ndithu, ndiye kumangidwa kwa maofesi amene kuthandiza kuti ma lectures kapena aphunzitsi amene aphunzitsa pa sukulu imene akhale ndi malo okwanira umene adzitha kumapumulirako komanso kupanga plani kapena kuti kukonzekera maphunziro amene amakhala kuperekedwa malo amenewa. Afotokozanso nena kuti malo athandizanso kukongoletsa mzinda umene afotokozera ameya ndi chitukuko cha pamwamba kwambiri blessings chimene chili malo ano. Anali padambo roba anali pachire etiona ndi pamene tikuona kuti tsopano ndi kuti pakubwera chitukuko ndi zinthu zotamandika kwambiri sikuti chikhala chamasewa. Ndaonapo zithunzi ndithu zimene akhale akuwaonetsa president zikuonetsa kuti akhala malo apamwamba kwambiri. chabwino ndichira chike nchana president amene akufika pano watu hapa pali chiyembekezo chonena kuti president akayendere malowa makaso akhale akuwaonetsa zimene zizipezeka mu ofesi imeneyi. Pali zithunzi zimene ajambula akatswiri aja timati ma architecture amene amakonza nyumba kamene amene amapanga design zinyumba zosiyanasiyana akhale akuwaonetsa kuti malo amenewa azioneka bwanji. Chithunzithunzi chimene ataonecho ndi chimene chili chiyembekezo cha malo amene akhala kuyendera president malo ano. Chabwino president atsika galimoto ndipo padakali pano akumana ndithu ndi akuluakulu osiyanasiyana kuphatikizapo taonapo ndithu akulandira akuwalandira nduna aja, taonapo akuluakulu osiyanasiyana amalo ano akuhesi komanso akuluakulu ena amene ali malo amenewa. Ndipo akachoka amenepa ndikuti president afika pamalo pamene awafotokozere zokhudza kuti kodi nyumba imene ikatha monga amene afotokozera kumbukani phiri amanena ndithu kuti pali artistic impression kapena kuti kodi azojambula ajambula motani zimene ataonesa president kuti pazaoneka chonchi. Izizi zimene zichitike ndithu akangofika malo amenewa amangapo ndithu tenti choncho ndiye pansi pakepo pamene ayikapo ngati mabolodi pamene amatapo zinthu zimenezi zimene zikuonekera kuti kodi nyumba imene izaoneka motani ndiye akatha amenepo pamene akhale akuwafotokozera president. Shortly the president will be briefed
what will be happening right here at this building. So I will be handing over the microphone. Your Excellency, pleased to welcome you to this project, which is the administration block under construction. And it's going to be the heart of the college campus, linking Chipatala Avenue to Mahatma Gandhi, and eventually with a road past the sports complex there. The project is 14,000 square meters, encompassing two wings. The south wing has 7 stories. The top story is the Vice Chancellor's suite. There is a conference center in the middle, which is seating 1,000 people, students, which is very nice. It has a balcony on the first floor level, and the north wing is 4 stories high. It's all offices which service the entire campus, so it's essential really to make things run smoothly. This is the ground floor. We have conference facilities, a creche, a wellness center, and the main entrance is from Chipatala Avenue. If we may move on. So this is the auditorium, which seats, and then we've got access through a ramp to, because a lot of students there. I don't think they could all fall in with a lift, but yeah, and some underground parking under this area for the senior staff. If I may carry on. So this is the top floor, which is the suite for the Vice Chancellor. Boardrooms and kitchen and catering facilities there. So these are the images. This is the main entrance from Chipatala, and that is the south wing, the taller wing, the shorter wing here. Car park in between. That's the overall kind of view of the complex. It's got courtyards and cross ventilation essential, so we don't use too much energy. Yeah, that's a view of the tall bit there. These are the views from different sides of from the main road, Chipatala. That is the tall part. Yeah, it's very, very impressive completion of the campus of the College of Medicine. Yeah, which I believe I started in 1984 with Professor Chipangui. I mean, I'm an old guy, but that's... Yes, sir. Yes, sir. Yeah, yeah. So, a combination, and it's wonderful to see. Yeah, we're there, sort of. Yeah. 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 Oh, thank you, sir. Pleasure to show you around. They have finished briefing President Dr. on building will be. They are showing him the artistic impression of the site. So what will be happening now? The president will be he's looking at the building. Currently, he's trying to see the construction works that is under progress now. And after that, they'll be taking a picture. They'll be having a picture of the official
here have if you look at the how modern It would be very, as you heard from the presentation that was being given to the president, it looks like it's going to be a very modern place. He mentioned a number of facilities that will be found here. He mentioned about Vice Chancellor Suite right here. So blessings, I believe this will be a modern facility, as you've seen from the pictures that were being shown to the president. And you also heard or listened to what the Minister of Education, Madam Sokamba Wilma, said as how the importance of this building. New eyes and Mayor of the city, Mayor Mafinja. Blessings, very, very important building that we are seeing here from the perspective of the Minister of Education, that this building is very, very important because it allows lecturers at the university to plan for their work and to hold various meetings and other administrative work that happens at the university, and it will allow for growth of the institution because a lot of things will be happening here. And of course, we also heard from the mayor saying that color to the city of Blantyre. So say that this is a very good thing here. Looking at a building. Sure. Kumbukani apa amene ndikumbukani phira ameneyo kufotokozapo zina ndi zina taona president akuvaibisa asanapite kwakwera yawo kuti anyamuke apite pa complex imene ndi malo ano amene tili ano sipatali kwenikweni mwina fufu 500-600 kuchoka malo ano kumene kukhale zoyankhula zosiyanasiyana kumene konse kwasonkhana anthu thoko ama yankhula ndifani mpatsire thoko za zalira ko ate manapita kuja fukufuku nego penabwera kuno ne umangidwa chi block chimenechi ndiye panopa ndifuna ndapasire anzathu ndithu ndapasire anzathu amene ali kumeneko kuli thokozere zalira ndi pafupi kwambiri choka malo ano ndingompasira yeyo ndikhupira lumene aliko akutha kuona mbali metiriri pene ndikutha kuona kuti ndichakuda kwayo mayeyo khupira kuonanso kuno ndimpasire kuti thokozere kumeneko tapitiriza kuti fotokozera kuti tione kuchitika chani komanso timve kuti chani kumeneko pamene president akunyamuka malo ano ku host komanso ku Malawi Liverpool Welcome Relationship Program komanso mchipinda munotu mwakongolesedwa mwapaderadera ndi makaka a mbendera ya dziko lino, makaka akuda ofira komanso obiriwira kapena kuti a green, kusonyeza kuti yayi zonse zikhale zikuchitika munonso zikhale zopindulira kwambiri dziko lino la Malawi. Ndero bungwe limeneli la Malawi Liverpool Welcome Trust kwambiri ntchito zake zimakhala zopanga kafukufuku okhuzana ndi matenda osiyanasiyana zimenenso zothandizira kwambiri makamaka ku dziko lathu la Malawi, ponena kuti akatswiri osiyanasiyana ochokera maiko osiyanasiyana azikhala sakubwera mdziko lathu lino kuzathandizira popanga makafukufuku a matenda osiyanasiyana monga amalungo komanso chifuwa chachikulu chija cha TB. Ndi nthawi inayi yonse mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika mu holo ino, ndipo mmene ndinanenera mucha kuti akafika tikhale tikumva lipenga la ulemu kapenanso kuti fanfare, ndipo tikamva fanfare imeneyo president akakhala tizamvanso nyimbo ya mtundu wathu national anthem, kenaka tizamva pemphero kuchokera kwa Reverend Dr. Vincent Chira
aku Blantyre Baptist Church, ndipo tizamvanso zoyankhula zosiyanasiyana kuchokera kwa akulu osiyanasiyana monga Professor Henry Mwandumba amene tu director Malawi Liverpool Welcome Research Program amenenso azapereke mphatso yawo kwa mtsogoleri wa dziko lino. Kenaka kuzakhala gule amene azaperekedwe ndi Shishiri Prison Cultural Trip makamaka troop, ndipo Honorable Julia Gillard amene ndi wapampando wa Welcome Trust Board of Governors komanso nduna ikulu ya dziko la Australia, nduna yakale ya dziko imenelo amenewo Julia Gillard azakhale akuyankhula. Tisanamveso kuyankhula kwa Professor Macpherson Malewa amene ndi Vice Chancellor wa Kamuzu University of Health Sciences Schools. Ndipo tupali ndakatulo imene iperekedwe ndi Someya Isa. Kenaka nduna ya zamaphunziro olemekezeka Madaliso Kambauwa Wirima azakhalenso akuyankhula kudzutsa mtsogoleri wa dziko lino kuti azayankhulepo pa kusekulira nyumba imeneyi, nyumba ya mtengo wapatali kwambiri yochitira kafukufuku wa matenda osiyanasiyana ku Malawi Liverpool Welcome Research Program. Ndiye ukhala mwambo wapamwamba kwambiri, mwambo othandizira kwambiri pa dziko lathu la Malawi. Ndiyetu bungwe la Malawi Liverpool Welcome Research Program linamba kugwira ntchito zake mu chaka cha 1995. Kwambiri ntchito zake ndi muchaninafotokozera kuti ndi nkhani za kafukufuku pa kuthana ndi kufala kwa matenda osiyanasiyana amene amakhala mwambiri mwa iwo opatsirana ena osapatsirana, monga matenda aja achifuwa chachikulu a TB komanso malungo mwa ena. Ndiye nthawi ina iliyonse tikhale tikuona mtsogoleri wa dziko lino kufika mchipinda chino. And just to explain a bit about the Creator Building, which will be launched today, it is more than just a building, as it will transform medical training and research in Malawi and the wider region, further shifting power and healthcare capacity for the global south. The building Sustainable Equitable Partnerships is at the heart of the mission at Liverpool School of Tropical Medicine and the Malawi Liverpool Welcome Research Program, which has embodied that for the last 25 years. For the first time, postgraduate scientists and clinicians will be able to train in Malawi. Creator will also enable a substantial increase in clinical research conducted at Malawi Liverpool Welcome in infectious disease, maternal and newborn medicine and health, clinical and experimental medicine and vaccine. Ndiye omvera komanso amene mukuonera mukamamva pansi pasipo galimoto zimene zatenga mtsogoleri wa dziko lino zikumveka ndithu kusonyeza kuti nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika mchipinda muno ku sports complex ku Kuhes kumene kukhale kukuchitika zonse. Ndiyetu amene akhale akuyendesa mwambo umenewu ndi mayi Chimwemwe Kuchaliwa, ndi amene akhale akuongolera zonse zimene zikuchitika mchipinda chino. Ndiyeno nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika pamenenso akuluakulu ena amene anali nawo pa mtipiti wa galimoto zimene zinatenga mtsogoleri wa dziko lino nawonso akufikanso mchipinda muno. Ndikutha kuona amenetu ndi mfumu ya mzinda wa Blantyre nawonso alowa mnyumba muno, komanso akuluakulu ena aboma, komanso akuluakulu ku Kuhes, komanso akuluakulu aku Malawi Liverpool Welcome Research Program nawonso kulowa mchipinda muno kuti akhale alandirenso mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera amene akhale akufika mchipinda chino nthawi ina iliyonse.
ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino akafika tikhale tikumva lipenga la ulemu limenelo. Komanso kunena kuti bungwe limeneli la Malawi Liverpool Welcome Research Program limagwira ntchito zake limodzi ndi skulu imene ya ukachenjede ya ku Hesi imene imasulanso akatswiri ankhani za umoyo osiyanasiyana kuphatikizapo madokotala, anamwino ndi ena osiyanasiyana ogwira ntchito za chipatala. Ndi iwo watu amagwira ntchito zawo mogwirizana komanso mothandizana ndi dziko la Malawi kudzera ku unduna uja wa za umoyo, ndipo amagwira ntchito zawonso mu zipatala zosiyanasiyana za dziko lathu lino kuthandizira nkhani za umoyo zimenezi makamaka pa matenda osiyanasiyana kuphatikizapo kupanga kafukufuku wamene angathandizire anthu amene amakhala kudwala nthenda zosiyanasiyana. Ndiyetu monga tamvala mujanso zimenezi ziperekanso danga kuti ena amene ali akumayiko osiyanasiyana nawonso azitha kumabwera ku Malawi kuno kuzaphunziranso kudzera ku sukulu zathu komanso kudzera ku bungwe limeneli la Malawi Liverpool Welcome Trust. Ndiyetu kungofotokozaponso kuti mtsogoleri wa dziko lino wakhalanso akugwira ntchito zosiyanasiyana zachitukuko mdziko lino la Malawi. Moti masiku apitawa anayendera nyumba zosiyanasiyana zimene zikumangidwa kupita ku nthambi ya zachitetezo kumenetu ndi monga kuja ku polisi komanso ku MDF ngakhalenso ku immigration komanso ku prison. Komanso mtsogoleri wa dziko lino wakhala kukhazikitsa minda ikuluikulu kapena kuti mamega farm amenenso akhale akuthandizira pa nkhani yothana ndi vuto la njala mdziko lathu lino, komanso kutsekulira chithumba cha ndalama zimene zapita ku bungwe la NIF zimene zikhale zikuthandizira kwambiri Amalawi pakutukula miyoyo yawo pa nkhani ya zachuma. Komanso mtsogoleri wa dziko lino wakhalanso ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino akhale akufika mnyumba ino moti apa ndikuona nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu nawonso afika mnyumba ino. Ndiye nthawi ina iliyonse tikhale tikumva fanfare. Lipenga la ulemu limenelo kusonyeza kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera komanso mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera afika nyumba muno. Ndiye pakali pano timva nyimbo ya fuko lathu.
nyimbo ya fuko lathu imeneyo ndiyetu pakali pano ndikuperekani kwa amene akuyendesa mambo amenewu a mayi chimwemwe uchaliwa. We now call Reverend Dr. Vincent Chira from Blantyre Baptist Church to open the program with a prayer. Shall we bow for prayer? Most excellent God, the Father of all knowledge and wisdom, omniscient, we want to give you thanks this morning for your goodness, your mercy, and your grace. We thank you, Father, that you have given to men the quest for knowledge. We thank you for creative minds, for critical minds, for analytical minds. We thank you, Father, for inquiring minds. And for all that you have granted to us, we seek your forgiveness in pursuing superstition, speculative theories, fatalism. We pray, Heavenly Father, that through your redemptive acts, you put us on a path for knowledge. We thank you, Father, for the quest of knowledge, for research, and the research surrounding it, and the ethics surrounding it. We thank you, Father, for generation of data and knowledge, for the publishing of the same and dissemination of the same. We thank you, Father, for application of that knowledge. Father, we want to thank you for the vision of the Malawi Liverpool Wellcome Trust. We thank you, Lord, for the provision that you have made for resources in building this infrastructure that is going to be the facilitator for the continuation of the generation of knowledge. We thank you, Father, that Malawi has a role in playing on the world field of contributing to the body of knowledge. It is our prayer this morning that you lead us and guide us in every aspect of this meeting and launch of the MLW Creator. We pray that together with our President, as he presides over this function, you grant him wisdom and direction, and even as we launch into the future of generating knowledge for the greater good of Malawi and mankind. And it is in Jesus' name that we pray. Amen. Thank you very much. That was an opening prayer coming from Dr. Vincent, Reverend Dr. Vincent Chira from Blantyre Baptist Church. Thank you so much. Your Excellency, Dr. Lazarus Chakwera, President of the Republic of Malawi. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Your Honor, Miss Julia Gillard, former Prime Minister of the Commonwealth of Australia and Chairperson of the Wellcome Trust Board of Governors. Honorable Madalitso Kambaua Wirima, MP, Minister of Education. All the Cabinet and Deputy Cabinet Ministers here present. Professor Macpherson Malewa, Vice Chancellor of Kamuzu University of Health Sciences, and all the Vice Chancellors and former Vice Chancellors of the public universities here present. All the academic and non-academic staff of the public universities here present. Professor Henry Mandumba, Director of Malawi Liverpool Wellcome Research Program, and all the members of staff here present. Your Excellencies, heads of mission and international organizations here present. All the leaders and partners and members of the Tonse Alliance here present.
Honorable Peter Simbi, Regional Chairperson of the Malawi Congress Party for the South, and all members of the Regional Committee here present. Your Worship, Councillor Joseph Mawinja, Mayor of the City of Blantyre, and all the councillors here present. All the members of Parliament here present, Senior Chief Kapeni and all traditional leaders here present, Pastor Vincent Chira, the officiating clergy, and all the religious leaders here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, good morning. And a welcome, a big welcome on this one, to the official launch of the Clinical Research Excellence and Training Open Resource, the Creator Building. This is an important occasion for Malawi Liverpool Wellcome Research Program, a leading institution dedicated to advancing health research and training. Your Excellency, today we celebrate not just a new building, but an inspiration of innovation and excellence that stands as a demonstration to the country's commitment to improving healthy outcomes. Creator represents the vision for postgraduate specialist training aimed at benefiting both health and the wider community. Creator is more than a building. It is an environment designed to develop emerging African leaders, playing a critical role in training and retaining the biggest talent within our country. It is a hub of innovation, collaboration, and excellence, focused on catalyzing new ideas and improving health outcomes, and of course enhancing clinical care for the people of Malawi and the broader sub-Saharan African region. So, Your Excellency, today is a great day. Olemekezeka President tikulandireni pamalo pano. Tikulandirani pamene mukhale mukhazikitsa nyumba imene yamakono imene ikhale ikulimbikitsa kwambiri ntchito za maphunziro maka ku gawo la zaumoyo. Nyumba imeneyi yamangidwa pansi pa ntchito za Malawi Liverpool Wellcome Research Program. Iwowa ndi amene atsogolera kwambiri mdziko muno ku ntchito zokhudzana ndi kuphunzitsa komanso kafukufuku. Ndiyetu lero olemekezeka President sitikungosangalala chifukwa chokuti kuli nyumba yamakono imeneyi yomwe ikhale kuphunzitsa ntchito za kafukufuku, komanso tikufuna kusangalala kuyamba kwa ntchito yayikulu kwambiri yopambana yomwe ikhale kuyimirira kuchita bwino kwa dziko maka posintha komanso kukonza ntchito za umoyo mdziko muno. Nyumba imeneyi kutchedwa Creator ikuphunzitsa ntchito, ikuphunzitsa nkhani za kafukufuku ku ntchito za umoyo. Ndiyetu lero olemekezeka President ndi tsiku lopambana. Your Excellency, next on the program is the statement that is coming from Professor Henry Mandumba. Professor Henry Mandumba is the Director of Malawi Liverpool Wellcome Research Program. After his statement, he is presenting a gift to you, Your Excellency. Thank you very much, Your Excellency. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, President of the Republic of Malawi, Your Excellency, Madame Monica Chakwera, the First Lady of the Republic of Malawi, all protocols observed. I would like to start by welcoming Your Excellency and the First Lady to the Malawi Liverpool Wellcome Research Program, also known as MOW, and to Kamuzu University of Health Sciences, also known as KUHES. We are really delighted and truly honored that you accepted our invitation to come and officially open the Creator Building, and more importantly, that you're here today
to celebrate this momentous milestone with us. We are very thankful for that, sir. I also would like to thank everybody here present, honorable cabinet ministers, members of parliament, His Worship, the Mayor and councillors of Blantyre City Council. I would also like to thank our traditional leaders. We have traditional authorities, senior chiefs and chiefs. I thank my colleagues from MOW, from KUHES, but also colleagues from all other institutions that are here present. In addition, I'd like to thank everybody who is joining us online, but also probably through television and radio. We also have here colleagues from senior members of the Malawi government. We're truly grateful that you've made the journey to come and join us to celebrate this occasion. I know that some of you have traveled long distances to come here. We do not take that for granted. It is a great honor for us. And sharing this celebration with you is a great occasion. Your Excellency, today you launched more than just a building. You launched a bold and inspirational vision that will transform postgraduate medical training in Malawi and the region. Because Creator is going to give us, additional space and facilities, enabling us really to scale up our research capacity by about 30% over the next 10 years. But more importantly, Creator is going to inspire and develop a new generation of Malawian, African, and global health leaders. We will attract the best talent and retain it in country because this talent is critical for major health innovation that Malawi and the region needs. But more importantly, Creator is going to enhance Malawi's image as a regional leader and a beacon of excellence in health research and in research that really improves the health of people in the country but also in the region. So I'd like to thank everybody who has contributed really to making this happen. More importantly, I'd like to thank my colleague, Professor Stephen Gordon, for his vision and really strong leadership of this program. Stephen, your infectious enthusiasm has been instrumental in attracting strong support for this project within Malawi, but also outside of Malawi. I would like to thank Mr. Elio Bizarro and SR Nicholas for really doing a fantastic job. We really appreciate your commitment and for sharing this vision. I want to thank Ms. Catherine Mungau and Bergen Woods Project Management and the entire construction team for your dedication and for the work you have done to bring Creator to fruition. But more importantly, I want to thank the women who were involved in the Creator project. Your Excellency, this was a unique project. The architect and the engineers were all women, and the women working on the construction site, were absolutely amazing. The skill was really amazing, and I thank you for that. But more importantly, I want to thank you, the construction team, for delivering this beautiful project within 2 years of groundbreaking. Malawi and the world have faced enormous challenges in the last 2 years, but you never wavered from the commitment to deliver this project on time because you deeply share the vision that we all share about Creator, and I thank you for that. I also thank the Wellcome Trust, Liverpool School of Tropical Medicine, the University of Liverpool, for funding the project. Your commitment to improving the health of Malawians through this equitable partnership with KUHES and the Malawi government over the last 3 decades has been exemplary. And I'd like to ask you to continue on that path because you're doing a great job here in Malawi. I want to thank the Ministry of Health and Queen Elizabeth Central Hospital for hosting MOW and Creator, and the Ministry of Education and KUHES for supporting us
throughout the period that Creator was being developed and for continually supporting us in our endeavors as a research institution. I also want to thank the team that's been behind organizing this event, our own team at MOW, colleagues at CUHES, but also we got a lot of support from OPC, from State House, and from External Affairs. We're really grateful for your support, and we hope you can celebrate this event with us as much as you'd like to. Your Excellency, as we journey towards Malawi 2063, we will continue to work with CUHES to meaningfully deliver a contribution to that vision that will make a real difference. At MOW, we know that full realization of that vision really depends on having a healthy population. Because, Your Excellency, only healthy farmers can really make our mega farms productive. And only healthy guides can take our tourists up Mount Mulanje or through our game parks. And only healthy men and women can mine our precious natural resources. So for us, health is critical to the delivery of Vision 2063. So, Your Excellency, I'd like to reaffirm our commitment to your government and to the people of Malawi that we will continue to conduct high-quality research that will benefit the health and well-being of the people of this country and the surrounding region. We will also continue on the path of training future global health leaders to carry on this good work. Because at MOW, we rejoice when we see that our research has contributed to health policies that allow mothers to deliver safely in our health institutions and to take their beautiful, healthy babies home to their loving families. We also rejoice when we see our children with dirt on their faces, on their clothes, because they've been playing outside, and moms didn't have to take them to hospital to receive treatment for malaria, for diarrhea, for pneumonia, for typhoid, because they were vaccinated using the vaccines that we tested and found to be safe. Your Excellency, that gives meaning to the research we do at the Malawi Liverpool Wellcome Trust. Thank you, Your Excellency. If you allow me now, Your Excellency, we have a small present that we'd like to give to you as a token of our appreciation for your visit, but also something that you will remember us by, in months and years to come. Thank you, Your Excellency. ndiyetu chimene chikuchitika padakali pano chonena kuti menetu ndi director wa ku Malawi Liverpool Wellcome Research Program atamaliza kupereka speech apena kuyankhula tsopano ndi nthawi kuti akupereka mphatso kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuti azatha kukumbukirapo kuti tsiku lina lake linakatsegulira nyumba yapamwamba yothandiza zakafukufuku wa zaumoyo makamaka pa nkhani ya matenda osiyanasiyana kumeneko ku Malawi Liverpool Wellcome Research Program. Ndiye mkamamva nyimbo amayi akuyimba pamene mtsogoleri wa dziko lino akulandira mphatso imeneyi. zikomo kwambiri creator imene kupitirira kuphunzitsa komanso kuchita kafukufuku omwe athandize ntchito za umoyo mdziko muno. Mphatso imene kuchokera kumeneko kwa Professor Hene Mwandumba amene ali wamkulu wa bungwe limene la Malawi Liverpool Wellcome Research Program, kunena kuti zikomo chifukwa chakubwera kwanu. Tikaona mmene anafotokozerera mu zoyankhula zawo
iwowa kwambiri chimene afotokoza ndi chakuti ntchito za umoyo nzofunikira kwambiri mdziko muno. Mawu akulu amene nagwira mpamenepo ndi masomphenya amene ino olemekezeka president mukulimbikitsa mdziko muno, masomphenya aja 2063 akuti masomphenya amene wasangatheke ngati anthu ali odwaladwala, anthu omwe za umoyo sizikuyenda bwino mdziko. Ndi akuti iwo apitirira kulimbikitsa ntchito zimenezi, akafukufuku amene angathandize dziko kuti dziko likhale la thanzi, dziko la anthu amene ali ndi umoyo wabwino kuti athandizire pa chitukuko cha dziko. Continuing with the program, Your Excellency, let me call for a performance. This performance is coming from the Chichiri Prison Culture Troupe. A big hand, ladies and gentlemen, pamene akulowa kuti atisangalatse iwowa. Atisangalatsa nyimbo imodzi ziwiri natuluka. Thereafter, we'll continue with the program and we'll have another statement that is coming from Honorable Julia Gerard, who is the chairperson for Wellcome Trust Board of Governors and also the former Australian Prime Minister. Thank you so much, Your Excellency. Chakwera diwagonda ife diwagonda, Chakwera diwagonda diwagonda, alimbikitsa chitukuko muno mu Malawi. Chakwera diwagonda ife diwagonda, Chakwera diwagonda diwagonda, alimbikitsa chitukuko muno mu Malawi. Oliyaya oh. Chakwera, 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 ya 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 oh.
zikomo kwambiri. Chikuwawe iwe. Chikuwawe. Manja Ankala mwawo, kunyanya manja mwawo. kabela yawo. Chikuwawe. Chikuwawe. Kalila mwene weje kwela inunu. Kalila mwene weje kwela. Zikomo kwambiri mmanja mwawo zikomo kwambiri potisangalatsa zikomo kwambiri iwowa ndi chichiri prison casho trop kutisangalatsa ndithu kumasana kuno zikomo kwambiri inu mwachita bwino takuthokozani. Your Excellency, we are moving on with the program, and right now let me call for a statement. This statement is coming from Honorable Julian Gillard, who is the chairperson, Wellcome Trust Board of Governors, and also former Australian Prime Minister. A big hand, ladies and gentlemen. Thank you so much. Your Excellency, the President of Malawi, and to your First Lady, what a great honour and a delight it is to join you here, and what a privilege it was to tour the Creator building with you and to see reflected in your words and your eyes your real sense of excitement about what the young scientists were producing. It's just terrific to join you. With apologies in advance for my very broad Australian accent, let me say, Muli Wanji Nonse. I will have to visit more often and get more practice, I think. I'm very well and I am delighted to be here. On behalf of Wellcome and our international partners, the Liverpool School of Tropical Medicine and the University of Liverpool, it is an honour and our great pleasure to be celebrating with all of you today, and doesn't this have such a real feeling of celebration? We are proud to have supported the wonderful new Creator building as part of the Malawi-Liverpool Wellcome Program. From clinical trials of vaccines, treatments, testing and screening, to pioneering new research methods, Malawian science has not only improved healthcare here in Malawi, it has contributed evidence of the highest quality and rewritten global health guidelines benefiting millions of people around the world. This kind of world-changing research doesn't happen by accident. MLW is the result of nearly 30 years of a productive, collaborative and evolving partnership. Government, academia and philanthropy, global south and global north, science, research and health. In Malawi, you recognise the win-win value of investing in a thriving research sector, yielding economic benefits as well as improving health. At Wellcome, we have recognised that research has to be done in, has to be led from communities where the need is greatest to have the biggest impact. What we ought not to improve just the health of the healthiest or the wealthiest. That is not our mission, that is not our role. Our role is in making health outcomes more equitable within and between the many nations of the world. We're working on that, and we look to colleagues, friends and partners in Malawi to help guide us. Equity in health requires equity in health research. The Creator building can show the way, nurturing an inclusive environment, a positive research culture that supports the diverse community working here. The MLW program is already well known for training new generations of scientists and research leaders from Malawi and the wider region. Our partnership means researchers and students from Malawi, the UK and elsewhere continue to visit and learn from each other. It's that diversity of people, expertise and experience that leads to richer understanding
and more impactful discoveries. And we need understanding and we need new discoveries to sustain health in the decades to come. You don't need me to tell you how much climate change is already affecting lives and health and well-being. And from Australia's perspective, I know that all too well. I thank Malawi's leaders for championing the importance of climate change and health in so many international forums, and it is great that that priority will be reflected in the work done here. Of course, the Creator building has been built on the site of the largest teaching hospital in Malawi, and you can see from the logos behind me that there are strong links to the university and the training it provides to medical and allied health professionals, drawing on the expertise and capability of this leading research institute, which has also been built with a deep connection to the local community. And it is the many communities Creator will support that make it so exciting and visionary. Postgraduate medical students will come to train, learn and develop their careers. Clinical researchers will come to discover, experiment and solve health challenges. Scientists, research participants and health professionals will come to share their wisdom and experience. And young people will come to see the work here and be inspired by the value of science and research to help build a healthier future for themselves and for everyone. Malawi's voice carries weight in the world on urgent health issues, whether it's climate change or antimicrobial resistance or mental health. And all of these areas will be part of the research agenda here. Today, we look back on 30 years of partnership to date, and we acknowledge that there are some big challenges ahead, but we also celebrate that Creator is both a monument to success and an inspiration for the future. I thank you so much. Taombereso mmanja amenewo chifukwa amafotokoza kwambiri za ubwino wa malo amene amangidwa kuti kwa nthawi yoyamba dziko lino likhala ndi malo akulu kwambiri amene ali ndi ntchito zakafukufuku komanso kuphunzitsa anthu kumene kutali kulizipita akatswiri nkhwantha adzipita kumeneko nkukaonetsa ukadaulo wawo ku nkhani yokhudzana ndi za akafukufuku komanso kodi akafukufuku amenewo akachitidwa mmenemo athandiza bwanji kunoko ku dziko komanso ku mayiko ena chifukwa sizongothandiza konkunoyi zidzipitanso ku mayiko ena akafukufuku amenewo mwina kulipo kuphweketsa kuti ayinza ku Malawi kuno ayinso akuti kuno ku Malawi komanso mayiko ena tikuthokoza zikomo kwambiri. That was a statement coming from Honorable Julia Garrett, who is the chairperson of our Wellcome Trust Board of Governors and former Australian Prime Minister. Next on the program, Your Excellency, is another statement and is coming from Professor Macpherson Malewa. Professor Macpherson Malewa, Your Excellency, is the Vice Chancellor of Kamuzu University of Health Sciences, COHES. Thank you so much, Your Excellency. Your Excellency, Dr. Lazarus Chakwera, President of the Republic of Malawi. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Honorable Madalitso Kambawa Wirima, MP, Minister of Education. Honorable Julia Gillard, Chair, Board of Governors, the Wellcome Trust, and former Prime Minister of Australia. Mr. Jim McKenna, Board Chair, Liverpool School of Tropical Medicine. Professor Louise Kane, Pro Vice Chancellor, University of Liverpool. Professor David Lalu, Director of the Liverpool School of Tropical Medicine. Professor Henry Mandumba, Director, Malawi Liverpool Wellcome Program. Dr. Belinda Gombachika,
Deputy Vice-Chancellor, Kamuzu University of Health Sciences, KUHES, Mr. Christopher Namagoa, Registrar, KUHES, Dr. Arox Kamngona, Chair of Deans, KUHES, and all Deans here present, Ms. Julia Kemp and Mr. Jonathan Underwood, welcome representatives. Dr. Nima Kimando, representative of the World Health Organization, Dr. Samson Indolo, Secretary for Health, Dr. Kevin Imponda, Director, Queen Elizabeth Central Hospital, Professor Stephen Gordon, Creator Lead, management and members of staff of KUHES and MOW, His Worship, Councillor Joseph Makwinja, Mayor of the City of Blantyre, members of the press, distinguished guests, ladies and gentlemen, good afternoon. Your Excellency, it is my humble duty and pleasure to welcome you to KUHES today, the university that God blesses the most. And I believe, Your Excellency, by virtue of being physically here, the blessings are also extended to you, Your Excellency, and all the distinguished guests here present. But, Your Excellency, KUHES as a family, we feel particularly blessed today because you've stepped your foot on our campuses. For that, we say thank you, and once again, welcome. Please feel at home. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, as you know, KUHES was established on the 4th of May, 2021, just over 3 years ago. It was established as a merger of two former colleges of the University of Malawi, Kamuzu College of Nursing and the College of Medicine. I must say, Your Excellency, the major journey for the past 3 years has been nothing but exciting. Your Excellency, KUHES' motto is excellence for life. It's because we believe in excellence in everything that we do. To achieve this excellence, our strategic plan has 8 strategic pillars, and there's excellence embedded in each one of the pillars. Excellence in teaching and learning, excellence in research, innovation, and consultancy, excellence in health services and community outreach, excellence in financial management and resource mobilization, excellence in governance and management, excellence in partnerships and networking, excellence in student welfare, and excellence in staff welfare. Your Excellency, the official opening of the Creator Building and the tour of the KUHES Administration Complex demonstrates that we are walking the talk in pillar number 1, teaching and learning, number 2, research, innovation and consultancy, and number 6, excellence in partnerships and networking. It was through partnership that MOW was established as an affiliate of the then College of Medicine, now KUHES. It was established to develop capacity among Malawians in areas of research and academic growth in general. Since its establishment, MOW has nurtured most of the former and current senior faculty at KUHES, including, Your Excellency, yours truly. MOW has also produced many seniors that are occupying many various senior positions of the health and education sector in Malawi and beyond. For this, I would like to express my sincere gratitude to the Wellcome Trust, which is the major funder of MOW, but also the Wellcome Trust has funded the KUHES directly through the numerous projects and programs over the years. For that, I would like to say thank you so much indeed, the Wellcome Trust.
I would also like to thank our overseas partners, the Liverpool School of Tropical Medicine, LSTM, and University of Liverpool, UOL. The partnership between LSTM, UOL, and KUHIS is the best example of North-South partnership, a partnership of mutual benefit. And I would like to say thank you so much for that partnership that has spanned over 30 years. This partnership has resulted in one of the best capacity building and best research outputs ever globally. And some of the outputs of this research, you've seen it when we're touring the Creator Building and through what Professor Mwandrumba has shared with us. But at this juncture, Your Excellency, allow me to pay special tribute to the late Professor Malcolm Molineux, who spearheaded this partnership. May his soul continue resting in peace. Your Excellency, the opening of the Creator Building is the right step in health research, innovations, and training. KUHIS is geared to take health research, innovation, and training to greater heights. And another pipeline project to complement the Creator is the Kamuzu University Hospital City project, which, as you know, Your Excellency, is earmarked to be built in Senior Chief Kuntaja in Chileka, Blantyre. Under this project, there shall be several centers of excellence in most of the conditions for which Malawians seek external medical referral for. But under this, there will also be centers of excellence in digital health, telemedicine, and innovations. We are working in partnership with an Israeli institution, and the focus will be on gadgets, innovations that will be used in hospitals where there is no specialist. This dream, Your Excellency, the dream of a hospital city still lives on. This project will be a game changer for Malawi. And KUHIS, with its parent ministry, the Ministry of Education, and in partnership with the Ministry of Health, is determined to deliver this no matter what. And I know that, Your Excellency, this project is in line with your developmental agenda, and I'm grateful for the support you've provided to us so far. Right now, Your Excellency, the biggest barrier between us and this fantastic, ambitious project is the 10 billion kwacha compensation for the landowners in Chileka. But I'm hopeful that with your support, with our parent ministry, the issue of land compensation will be resolved. Your Excellency, I would also like to sincerely thank you. Thank you because when the Minister of Health, Honorable Kumbize Kandodo Chiponda, MP, wrote to you requesting a piece of land in Kamesa to be given to KUHIS to build the first ever pharmaceutical plant, a joint venture between KUHIS and the Ministry of Health, you swiftly and graciously granted us the request and gave us 15 hectares piece of land. For that, I say thank you so much. This piece of land, Your Excellency, will be the site for a $50 million project. At full capacity, this facility will see Malawi produce over 90% of its drugs and medicines. At present, Your Excellency, Malawi imports over 90% of its drugs and medicines, spending millions of dollars every year. Apart from enabling Malawi to be self-reliant in the production of quality drugs and medicines, this facility will allow a multi-million-dollar industry to export drugs and medicines to the region and beyond. Your Excellency, as I promised,
When we came to see you at State House last year, we'll be giving you updates of this exciting project. Your Excellency, I'm very thankful to your government support, including my appointment as the first Vice-Chancellor of COHES. And like I said before, this has been an exciting journey so far. Further, I would like to report that all positions in senior management have been filled. My colleagues and I are thankful to Your Excellency for entrusting us with this opportunity to lead this great institution. I can assure you that, Your Excellency, that as a team we are working tirelessly to take this institution to unprecedented heights, and we'll achieve that. I'm also thankful that Your Excellency accepted to tour the ongoing construction of the 21 billion kwacha administration complex, which is 100% funded by Malawi government through the Public Sector Infrastructure Program, PSIP. Your Excellency, the administration complex has, among other things, 40 offices and 4 open large offices to address issues of insufficient space in the university. It has 7 large meeting rooms to cater for meeting spaces for staff and students. It has a cafeteria, an in-house clinic for staff and students, and it has a 600 seating capacity hall to be used for graduation and convocation. It also has an underground car park. Your Excellency, apart from the fact that this magnificent building will completely transform the face of COHES, it will ease the teaching space challenges that we are facing, because currently all administrative staff, some of the academic and support staff, are occupying space that should be used for teaching. Your Excellency, ideally the administration block was earmarked to be completed by May 2025. But as you've seen, the construction has stalled, and it's likely that it will miss this timeline. However, I am optimistic that with your intervention and the support of our parent minister, the Minister of Education, the project can be completed by its stipulated time. I'm hopeful that once completed, you kindly accept our request to come and preside over its opening ceremony, just as you've done with the Creator Building. Your Excellency, briefly, just to share with you some of the development projects that are still ongoing at COHES. There's a $6.3 million Malawi Dental School project funded by the World Bank under Skills for a Vibrant Economy through the Malawi government, but also partly funded by the Scottish government. This project will start next month here at Mahatma Gandhi campus. There's an 11.6 billion Malawi kwacha skills lab fully funded by the Malawi government. It's at 46% completion in our campus in Lilongwe. There's a $7.6 million Confucius Institute building funded by the Chinese government as a gift to the Malawi government. This building is at COHES Lilongwe campus and is due to be completed next month. There's a $5.8 million multi-purpose Odeo teaching complex, another one of the SAFE projects, again under construction in Lilongwe. Construction will start, next month. When these projects are completed, Malawi will witness an unprecedented growth within COHES campuses. This will allow us increase access to higher education. It will allow us provide high-quality training, but also, Your Excellency, this will allow us, in partnership with the Ministry of Health, to provide high-quality healthcare services to the people of Malawi in Malawi. And this is all because of your support, the support you have of your government, Your Excellency. And for that, I say thank you once again.
There's so much I could want to go on and on and on, but I know time is not on my part. But as I conclude, I just want to once again say big thank you, Your Excellency, and your government for providing an enabling environment for us to transform Kuhes into a world-class university, a university of the future. May God bless you abundantly, Your Excellency. May God bless Kuhes, and may God bless Mother Malawi. I thank you for your attention. We can do better on that one. Tathokoza kwambiri amenewo amatifotokozera ndithu zazitukuko kwambiri zimene zikuchitika ku sukulu imeneyi ya ku Kuhes. Kumbukiranitu kuti iwowa ndi Vice Chancellor wa Kamuzu University of Health Sciences Kuhes. Mukufotokoza kwawo akamba kwambiri za ubwino ogwira bwino ntchito ndi mabungwe monga mmene tikukamba lero ya Malawi Liverpool Welcome Research Program. Chifukwa chakugwira bwino ntchito kumeneko kwapangitsa kuti ntchito yayikulu imene ikutsegulidwa leroyi ichitike. Akambanso zotsatira za mphamvu zomwe zikhale zikutuluka mu mgwirizano umenewu. Kuti zambiri zakafukufuku amene azichitika kumeneko athandiziranso kuti zipeze mayankho amavuto athu ngati dziko. Osati kuti zichoka uko kubwera kuno kudzatipatsa, koma ifeyo mavuto athu ku nkhani ya umoyo ndi chani, komanso adziyankhidwa ndi mayankho a mdziko momwe muno. Kuthokozanso mtsogoleri wa dziko kuti kulowererapo maka pa ntchito zokhudzana ndi zitukuko zimenezi kuti zizitheka mofulumira. Tathokoza zikomo kwambiri. Your Excellency, next on the program is a performance. We have a poem that is coming from Miss Sumea Isa. A big hand, ladies and gentlemen, for Miss Sumea Isa. His Excellency, Dr. Lazarus Chakwera, President of the Republic of Malawi, Her Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, honorable members, Malawi Liverpool Welcome Trust delegates and officials, members of Kuhes, distinguished guests, the media, all protocols observed. It is an honor and a privilege to stand in front of all of you today. I would like to thank the Malawi Liverpool Welcome Trust for giving poetry a chance to showcase creativity. As you know that the population of creatives, especially poets, is not that large in Malawi. So thank you so much for always allowing me the chance to come on stage and share with you our creativity. Thank you. My poem today is titled Eyes on You, and this goes to the Creator Building. Thank you. I see how you rise brick by brick like the tale of a love story, crafting at your pace, sincerely seeking your place in this world, making sure you are heard, making sure they listen. Eyes on you and your love story with architecture, your scientific labs are where you express your love, how you breathe, and the comfort of structural engineering and scientific research. Eyes on you. We bear witness to the rising of your story. Each and every step you take, you speak of the hope you are creating for Malawi, for Africa. You are honoring the presence and existence of African health scientists, empowering the collaborations that ensure that Africans themselves carry the power into their own hands,
creator, creating capacity, shaping the future of generations to come, of science researchers, contents of new groundbreaking technology, the unveiling of unimaginable dreams. This is your gospel of a new creation, a powerful stand against our greatest of fears. There you go, giving Malawi a new face, branding her capable, breathing life into her vision of self-resilience, her independence, nurturing her labs into a place where hope is structured, where hope stands strong and unshaken, letting the rest of the world know that Malawi is a place where hope is structured, where hope stands. Yes, here you are, empowering the partnerships of leaders and science experts, waving flags of strong solidarity and sustenance. Here are the pores of sound research skills, responding to the gaps of our health systems, the systems that our health system could not bear to handle, blooming towards the development of science research. Eyes on you. Eyes on you. We see you. We welcome you to this place where structure is the embodiment of our development. You are a superstructure, the genesis of a brand new story, bringing great minds to task, carrying flags of expertise, labs that will break down limitations and knowledge gaps. We see the light, we see the answers, we see the solutions, we see the dreams coming to life. We welcome you. Thank you. Wow, nzokongolatu ntombeni mmanja Smeya wachita bwino wapambana zikomo kwambiri ndakatulo imeneyo fotokoza kwambiri za building ija chinyumba chija chamakono kuti chabwera kudzakongoletsa kudzathandiza kudzachita bwino dongolera bwinobwino mawu mmene mukualuka nkuwafotokoza bwino khudzana ndi ku nyumba imeneyi yayikulu yamakono yomwe ilimbikitsa ntchito zakafukufuku komanso maphunziro ku nkhani ya zaumoyo mdziko muno. Olemekezeka President padakali pano ndikufuna ndiyitane Honorable Madalitso Kambawa Williama MP, Minister of Education. She's also going to make her statement, and thereafter she's also doing the honors of inviting Your Excellency to officially address us and launch the Creator Building. Thank you so much, Your Excellency. Your Excellency, Dr. Lazarus Chakwera, President of the Republic of Malawi, who's also the Chancellor of Kamuzu University of Health Sciences. Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi. Honorable Moses Kunkuyu, Minister of Information and Digitalization. Dr. Valentino Zimpita, Deputy Director for Higher Education in the Ministry of Education, who's representing the Secretary for Education, and all Principal Secretaries and Senior Government officials here present. Professor Macpherson Malewa, Vice Chancellor of Kamuzu University of Health Sciences and Chairperson of Malawi Liverpool Wellcome Research Program, MLW, and Governing Council. Professor Henry Mandumba, Director of Malawi Liverpool Wellcome Research Program, and all staff of MLW here present. Honorable Julia Gillard, former Prime Minister of Australia, who is also Chair of Board of Governors of Wellcome Trust, and all representatives from Wellcome Trust here present. Professor Tim Johns, Vice Chancellor, University of Liverpool. Professor Louise Kenny, Pro-Vice Chancellor, Faculty of Health and Life Sciences, University of Liverpool, and all directors and representatives from University of Liverpool. Mr. Jim McKenna, Board Chair, Liverpool School of Tropical Medicine. Allow me, Excellency, to stand on the protocols observed.
Good afternoon. I'm greatly honored to welcome you, Your Excellency, to this very important occasion of the official opening of the Clinical Research and Training Open Resource Building, also dubbed Creator, which has been financed by the Malawi Liverpool Wellcome Research Program, MLW, an affiliate of the Kamuzu University of Health Sciences and its partners. It is very pleasing, Your Excellency, sir, that you have found space in your busy schedule to come and officially open the magnificent infrastructure and tour the construction site for the Kamuzu University of Health Sciences Administration Complex, just like those that spoke before me did mention. These two buildings are game changers for science, health research, and training in the country, with the Creator Building promising to increase the research capacity of MLW by over 30%. Research output of such magnitude will for sure make a significant contribution to the development of the country. Your Excellency, sir, I may fail in my duty if I do not mention that research conducted by MLW in the last 28 years has made a very positive impact on service delivery in health, in education, and in other sectors. A good example is the research that informed Malawi's vaccine policy. Your Excellency, I'm reliably informed that some of the life-saving vaccines that under 5 children receive in the national vaccination schedule, such as the rotavirus vaccine, the pneumococcal conjugate vaccine, and recently the typhoid vaccine, were tested by MLW and its partners and proved to be effective and safe. Your Excellency, to achieve the Malawi 2063 vision, my ministry is very key in ensuring that the nation has a pool of well-educated and well-trained citizens who are equipped with skills, knowledge, values, and morals necessary for the development of the nation. My ministry is committed to achieving this with your support, Your Excellency, and that of the development partners, as demonstrated here by the Creator Building, whose one of the ambitions is to enhance the education and training of researchers and leaders in science. It is impressive, Excellency, to note that MLW and its partners have over the past 10 years trained over 500 researchers and leaders at different academic levels and in different scientific disciplines, from pre-master's internships, master's degree, pre-PhD, PhD, and postdoctoral levels. Of specific significance to note, Your Excellency, is the commitment to grow, develop, transition, and retain female scientists and to become a regional training hub. It is pleasing to note that 54% of the currently active trainees in MLW are female, Excellency. Another thing to note, Your Excellency, is that MLW is also committed to lower-level training in education through the Science for All initiative, which is an inspirational platform as young learners in primary and secondary schools are given a chance to interact with scientists and researchers who act as role models for our boys and girls, and we had a demonstration of that this morning, Excellency. Your Excellency, what your government and partners like MLW are doing is very critical in the development of the country, as you are directly responding to the Malawi 2063, which in its pursuit to address human capital challenges says, and I quote, "We shall have quality access to infrastructure for science, technology, and innovation, including
equipping academic institutions with world-class laboratories. End of quote. Your Excellency, sir, the Creator Building you have inaugurated today is a symbol of a significant leap forward in our effort to bridge the gap in health research. This is very important because Malawi faces numerous health and wellness issues that require robust and informed research outcomes to improve the well-being of our people. Diseases such as HIV/AIDS, cardiovascular conditions, lower respiratory infections, diarrhea, malaria, just to mention a few, continue to pose significant health threats, affecting human productivity and consequently the economic growth of the country. As Ministry of Education, we are very grateful to you, Your Excellency, and to your government for your visionary leadership and support that you are always providing to us, especially in the area of educational and research infrastructure, which aims at raising our higher education to international standards. The infrastructure you are giving us is beyond the buildings, as it includes equipment and other provisions that make our institutions attractive to students and researchers nationally, but also internationally. Your Excellency, these structures remind us of the very high standards that our founding father, His Excellency Ngwazi Dr. H. Kamuzu Banda, first President of the Republic of Malawi, emphasized on and left for us in this country. Thank you very much, Your Excellency, for bringing back the high standards as evidenced by the state-of-the-art administration, teaching and research infrastructure that you launched recently at Luwana, Domasi College of Education, and MUBAS, respectively. Other structures of similar grandeur are the state-of-the-art library, laboratories, and administration complexes that you are constructing and will soon be launched at Mzuni, MAST, UNIMA, and here at KUHES, respectively. With these investments, Your Excellency, you are truly turning higher education in the country to international standards. We therefore can't thank you enough, Your Excellency, and your government. We are also very grateful to the Wellcome Trust, the University of Liverpool, and the Liverpool School of Tropical Medicine for their unwavering support and funding for this project. We look forward with joy and excitement to the new developments that will arise from this innovative building and many lives that will be positively impacted in Malawi and beyond. At this juncture, it is my singular honor to request you, Your Excellency, to address the gathering here. Your Excellency, sir, thank you so much.
Your Excellency, Madam Monica Chakwera, First Lady of the Republic of Malawi, Your Honor, Ms. Julia Gillard, former Prime Minister of the Commonwealth of Australia and Chairperson of the Wellcome Trust Board of Governors, Honorable Madari Tsakambawa Wilima, MP, Minister of Education, Honorable Moses Kunkuyu Kawangashawa, Minister of Information and Digitalization, Professor McPherson Malewa, Vice Chancellor of Kamuzu University of Health Sciences, and all the Vice Chancellors and all former Vice Chancellors of the public universities here present, all the academic and non-academic staff of the public universities here present, Professor Henry Wandumba, Director of Malawi Liverpool Wellcome Research Program, and all the members of staff here present, Your Excellency, Ms. Fiona Ritchie, High Commissioner of the United Kingdom and Northern Ireland, Your Excellencies, Heads of Mission and international organizations here present, all the leaders, partners, and members of Tonsi Alliance here present, Honorable Peter Simbi, Regional Chairman of Malawi Congress Party for the South, and all the members of the Regional Committee here present, Your Worship, Councillor Joseph Makwinja, Mayor of the City of Blantyre, and all the councils here present, Senior Chief Kapeni, and all the traditional leaders here present, Pastor Vincent Chira, officiating clergy, and all the religious leaders here present, distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Mr. Vice Chancellor, I must congratulate you on the successful launch of the CREATOR facility today. For it cements the reputation of the Kamuzu University of Health Sciences as a bastion of academic research, and the collaboration that has resulted into this is commendable. But even beyond the corridors of academia, I cannot emphasize enough how critical and indispensable scientific research is to the development of any country. Simply put, we are serious about building a new Malawi that is a self-reliant, industrialized, upper-middle income economy. And we must invest in scientific research. My administration is determined to do so without apology. A nation that does not have strong research institutions is a nation being run on ignorance and guesswork. And although I know that ignorance and guesswork have been Malawi's modus operandi for a long time, the launch of the CREATOR facility here at CUHES is the latest example of my administration's resolve to reverse that trend. We must never imagine that operating in a state of ignorance and guesswork comes without a cost. Many of you may have read in the international press this week that one of the major challenges in Malawi's health sector is how flooded it has been for a long time with fake medicinal drugs.
Now that is the price we are paying as a nation for treating ignorance with kid gloves for decades. You see, when you stay in a state of ignorance, people come and take advantage of you by selling you fake things because they know you won't know the difference. So it is our moral duty as government to protect the Malawian people from these kind of predators by building strong governance institutions that are capable of enforcing the law on the one hand, but also building strong research institutions like CUHES that are capable of increasing our collective knowledge of what is real and what is fake on the other hand. I therefore want to emphasize the need to maximize this research facility that we have launched today. By that I mean that I want the facility of this university to treat the Creator facility like a national service by focusing on research areas that add value to the problem-solving activities we are engaged in as a nation. And when I saw the themes and have them explained to me, I am pretty positive that that is what is needed. In other words, I want you to have a mindset similar to that of a tech company that spends billions in research and development, because one of the major mindset shifts that we need in our academic institutions is to start considering all research as incomplete if it is not tied to development. In a nation like ours that has good government, a strong development agenda, a national vision, and global partnerships that are committed to supporting us to succeed, we simply cannot afford to be wasting time on anything that does not add value to development. In a nation like ours that has multiple challenges to overcome, including climate change events that cause annual cycles of food insecurity and that put undue pressure on our health systems, we simply cannot afford to engage in development activities that are based on guesswork, not supported by research. In fact, let me hasten to add that I expect the Ministry of Education to do more to track down and deal with diploma mills that prey on young people by operating without accreditation in this country. It is our constitutional duty as government to enforce the law and uphold standards in order to protect Malawian citizens from exploitation. Minister, I'm directing you to ensure that anyone wanting to start a tertiary institution in this country does not do so without passing certain qualifying standards through the ministry, so that we are not trying to fix a problem of poor education standards when the schools have already started running substandard programs. We must be involved in setting standards from the very inception of any school or university, because if we do not do that, we will be leaving young people exposed to schools that are centers of institutionalized ignorance more than learning. So I want you as a minister to take note of this policy, because by the time I complete my tenure of office in 2030, I want this policy to be the practice across Malawi, that we do not
just accredit schools and academic programs after they have been started, but we also develop a licensing and tracking system that determines who has met the minimum standards for starting a learning institution in this country. And once this is in place, we must start to close down any institution that starts operations without such a permit. One of the headaches I have had as president in the past 4 years is not only looking for solutions to problems we face as a nation, but also looking for solutions to problems that are caused by wrong solutions that should never have been permitted in the first place. Instead of spending money to build roads where there are none, like I'm doing all over the country, I'm also having to spend money fixing roads that were built wrongly in the first place. Instead of spending money to build a good passport system like I'm doing for the Immigration Department now, I'm also having to spend money cleaning up the mess created by the wrong system that should never have been installed in the first place. Instead of spending money to buy drugs for our hospitals like I'm doing, I'm also having to spend money getting rid of bad and fake drugs that have flooded the market and should never have been allowed into Malawi in the first place. Instead of spending money to build mega farms to achieve food security like I'm doing all over the country, I'm also having to spend money fixing millions of wrongly designed and operated farms that we should never have permitted in the first place. Instead of spending money on drafting new laws to regulate various sectors of our economy, like I have been doing in every session of Parliament, I'm also having to spend money fixing so many wrong laws that should never have been passed in the first place. Instead of spending money to build strong institutions to end corruption like I've done by establishing financial crimes court, I'm also having to spend money on fixing corruption-fighting agencies that were structured and staffed wrongly in the first place. And to make matters worse, every time I have started to fix something that has been done wrongly from the beginning, someone goes to court, get an injunction, or threatens to organize vigils and demonstrations. But no one can scare me because whether anyone likes it or not, the madness of allowing things that are wrong needs to stop. And I'm here to stop it. If something is wrong for Malawi, it must not be allowed in Malawi, no matter how much money anyone offers us to allow it, and no matter how many threats anyone makes against us for refusing to allow it. And I'm confident that Malawians support me in this, so I expect all ministries to move in this direction. After all, even here at this university, we do not just take in anyone who says they want to start school. They must pass a test that shows that they qualify, because the last thing you want as a university is to waste the university's resources on someone who is not fit to start. So all I'm saying is that we need to apply that philosophy to academic institutions themselves. If someone is fit to establish a school or university in this country, they must prove that by passing certain standards in order to be given permit. And then any school that is established without passing those standards or having that permit must be closed down without apology. And the perpetrators must be fined heavily for compromising our nation's education standards. That is how
Malawi will become a center for excellence that is respected around the world. That is how we will show the world that we are serious as a nation about our development. And I believe that the establishment of credible and high-quality centers of research and development, like the Creator facility we have just launched here today, is a good way of setting the bar high for the kind of standards we are looking for. Congratulations. God bless you for listening, and God bless this wonderful country. Thank you. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kumaliza kuyankhula pamenepo kutsekulira kutsekulira nyumba yapamwamba imene yopangira nkhani zakafukufuku osiyanasiyana imene cheda kuti creator building imene mukhale muchitikira nkhani zosiyanasiyana zakafuku kukhuzana ndi nkhani za umoyo mdziko muno. Ndiyetu nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko lino akhale akutuluka. Nyimbo ya mtundu wathu imeneyo kusonyeza kuti chilichonse pamalo pano chatheka ndithu. Ndiyetu nthawi ina iliyonse mtsogoleri wa dziko lino akhale akutuluka mchipinda muno kuti akakwere galimoto kuti achoke pamalo pano. Komano kungofotokozapo pang'ono za zina za zimene wayankhula mtsogoleri wa dziko lino. Iyetu wayamikira kwambiri makamaka bungwe limene la Malawi Liverpool Welcome Research Program chifukwa cha nyumba imeneyi yotchedwa kuti
creator imene ikhale kuthandizira kwambiri pa nkhani za kafukufuku, pa nkhani za umoyo, makamaka pa matenda osiyanasiyana monga otsekula m'mimba, chifuwa chachikulu, malungo, kutsekula m'mimba ndi matenda ena osiyanasiyana. Ndiyetu watsimikizanso kunena kuti dziko lino likhale ndithu likutsekula malo aukadaulo makamaka othandizira pa nkhani yopanga mankhwala, kuti mankhwala azipangidwa mdziko mwathu momwe muno kuchepetsa mchitidwe oti mankhwala tisepetsa kuchokera kunja. Pakali pano ndikupalikani kwa mzanga Blessing Skanache amene ali panja. Thank you so much. God bless you. Chabwino padakali pano a president a dziko lino atuluka panja pa nyumba imeneyi, ndipo posiyidwa apa akhaya akuyankhula. Amene akuyankhula padakali pano ndi Moses Kunkuyu, ndipo akatha Kunkuyu ndiye kuti amene akhaya akuyankhula president a dziko lino. Padakali pano ndithu president afuna kuti ayankhule kwa anthu amene asonkhana pano. Aizimo kwambiri bwana chuchitikachi anthu anakana kunena kuti muchoke musatapatse moni. Ndi mmene zokhalira muja munali ku chigawo cha kumpoto, mukafika chigawo cha pakati, munali ku chigawo cha kummawa, koma kunokonso aliyense akumakhala mchimwemwe cha mtundu umenewo. Nkhani yake bwana akamayenda m'misewumu akuona misewu imene ikupangidwa ichi. Amenewa anawa kuphunzira ku sukulu zimene mukumanga zija. Anthu amenewa zipatala akumapita zipatala zimene mukumanga zija. Kutereko akamakuonani akukumbukira anthu awa mtukula pa khomo uja munasamala mabanja ake amenewa awa. Kotero mosachedwa ndi nthawi munati muwapatse moni nanu ndikulolezeni mutero a president zikomo. Wacha! Wacha! Ifetonse! Zikomo kwambiri anduna Moses Kunkuyu, anduna maphunziro mulipo panonso amadalitso Kambauwa Wedima, atsogoleri onse a region kuno, komanso dera lino ku Blantyre,
pepani kwambiri mwanigwirira mchisa koma ndimati nsangodutsa ndiperekebe moni chifukwa cha kufika kwanu. Nkhani ndinabwerera kuno ndi nkhani yochititsa chidwi mtundu wonse. Zikomo kwambiri. Koma nikuti nkhani ndinabwerera kuno yochititsa chidwi komanso yosangalatsa mtundu wonse. Chifukwa nyumba imene yamangidwa mwa mgwirizano pakati pa Kamuzu University of Health Sciences komanso wa Liverpool Welcome Trust muzaka ziwiri zapitazi nkuona zimene akuchita ndi kulimbikitsa madotolo athu kuno kumachita kafukufuku wapamwamba kuti athandize masomphenya a Malawi 2063 ni zinthu zakuti akhoza kusilira chifukwa kwako kulibe zili ku Malawi kokha kuno. Ndiyeni Walankhula kuti ndiye ndikupemphana abale anga ndikudziwa inu ambiri ena ndinu amubasi ena ndinu akuhesi ena ndinu amayunivesiti ena koma ndikutsimikizireni ichi ngati nyumba ya creator yatheka administration block oyo ithekanso. Ngati misewu ina ndi mabiriji ena zatheka kumene kwatsalako zithekanso. Ndikutsimikizireni kuti ngati anyamata ena ndi atsikana akuphunzira msukulu za ukachenjede pamene wena walephera tithandiza aliyense woyenererayo kuti athenso nayenso monga anzake akuthekera. Ndili kulankhula izi chifukwa boma lino limamvera aliyense pa msewu ngakhalenso mu ofesi chifukwa tifuna timange Malawi yoti akomere aliyense. Ndiye Mulungu akudalitseni nonsenu. Zikomo kwambiri chifukwa cha kubwera kwanu. Mwambo wa lero ndi mwambo wochititsa chidwi ndipo Malawi sakhalanso chimodzimodzi chifukwa madotolo koma tulonzetu mtundu wonse sakuthawanso ku Malawi akukhala konkuno chifukwa cha nyumba ngati ya creator iyi. Ambuye akudalitseni. Zikomo zikomo zikomo. Thank you. Akuchichiri zikomo kwa basi. All right. Pamenepo tamva president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuyankhula kwa anthu amene anasonkhana kunja kwa malo ano a Kamuzu University of Health Sciences Sports Complex limene lili ndi bwalo limene lili panjapa ndithu ndi anthu amenewa adalephera ndithu kuti alowe mkati muja mmene a president amasegulira ndithu nyumba imeneyi. Adatsiriza kutsegula nyumbayi komanso kuona ntchito yomanga administration block yatsopano imene akumanga pa university imeneyi ya ku HES. Ndinene kuti a president afika kuno chakummawa tsiku la lero ndipo atafika kuno pamodzi ndi mayi wa fuko lino adafikira kuja ku Malawi Liverpool Welcome Trust imene ili ku pankatikati mwa chipata chija cha gulupu kapena kuti Queens kuno ku Blantyre, ndipo kumeneko adayendera adawafotokozera zokhudza nyumba imeneyi. Kenaka atatha
kuwafotokozera adadula riboni kusonyeza kuti atsegulira nyumba imeneyi kenaka analowa mkati mmene anaona nyumba imene kuti ili motani komanso kuwafotokozera zina ndi zina ndipo atachoka kumeneko anabwera pa malo amenewa aku HES kumene akumangako administration block ndipo kenaka anafika mu holo imene ili kuno ku sports complex kumene mnali zolankhula iwonso anayankhula kumeneko kenaka pamene akutuluka anabwera pa ground pamene panasonkhana anthu osiyanasiyana amene anakanika kuti akhonza kulowa mkatimo chifukwa chakuchepa kwa malo mmenemo ndipo angotsiriza kuwayankhula anthu amenewa. Patakali pano ndipito wa president ukuchoka malo ano ifenso titsirize pamene pakulutsa kwathu kwa mawu kuchokera kuno ku Blantyre. Ine ndi Blessings Kanache malo mwa mzanga onse amene agwirana ntchito kuyambira mmawa uja kufikira nthawi ino ndikuperekeni m'manja mwa kuchichiri broadcasting house komanso kukwacha kuti apitirize kuulutsa mapulogalamu otsatirawa mwakoma nonse. Sompenya amalawi watukula malawi 2063 ufika 2063